Senyum lo pura-pura bahagia. Gue tahu. Lo benci kan gue jadi ratu? Ratu, kok Ratu tahu sih pemikiran saya? Oh, berarti bener dong. Padahal gue cuma nebak lo. Ups. Buang-buang bohong. Eh, diem-diem aja tuh bersihin kacanya. Tuh kaca tuh kalau gua ngaca di situ tuh muka gue jadi burem, jadi ngeblur. Banyak debunya kali tuh kaca. Emang butek aja kali mukanya. Hah? Beb, mana lagi nih masakannya? Katanya ada yang istimewa. Sabar, ini dia. Teriak-teriak aja kenapa sih? Tetangga punya bayi pada bangun nanti. Ini maaf ya, jengkol. Jangan banyak makannya, seminggu kagak hilang baunya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun, Tong. Lu dari mana aja? Duduk-duduk deh, makan. Tadi habis nganterin Fatimah. Tadi gue bangun tidur siang. Terus gue denger-denger dari tetangga katanya lu berantem sama Jawara. Iya, Encang. Bukannya Encang Cing larang lu buat nolongin orang. Tapi takut aja lu bernasib sama kayak babe lu. Iya, Cacing. Cacing? Maksudnya Encang-Encing digabung gitu. Aye, cuman kagak mau ada kezoliman di kampung ini, tuan tanah. Setuju banget gue. Lu harus ngelawan si tuan tanah. Gue empet banget tuh sama dia, apalagi sama bininya tuh. Wah! Hah? Gue lagi ngomongin biar dia kagak ada urusan sama mereka, lu malah ngompor-ngomporin. Nggak apa-apa, Bang. Dia kan ngebela kaum yang lemah. Setuju gue. Yaudah, Encang-Encing, doain aja Aye, biar Aye selamat terus. Amin. Tiap hari Encang sama Encing ngedoain lo, Tong. Terima kasih ya, udah jadi pengganti orang tua Aye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Keket datang. Petai muda. Bang Jampang. Udah duduk makan bareng. Iya. Ngapain lu tawarin? Ah, udah nggak apa-apa, Cing. Raga ya? Boleh nggak aku minta tolong sama Raga ya? Ah, boleh dong. Minta tolong apa? Boleh nggak keluar dulu? Sumpah. Oke, kalau gitu. Jengkol gua tuh jangan dibawa-bawa, weh. Hah? Udah, ayo, masuk. Weh. Tuh. Rogaya kan lahirnya sama sama timun mas, sama-sama dari timun. Cuman bedanya yang satu timun mas, nah Rogaya timun busuk. Malah ketawa, Bang. Udah deh, sana sholat. Belum sholat kan lo? Lu habisin minumannya. Hah? Habisin nih. Deh, kata siapa nih kalau mau bagi? Kosong. Udah, gua mau masuk ah. Capek di luar dingin, hujan. Aduh, seneng banget lihat kalian berdua akur. Emang kalian berdua harapan bunda sama ayah. Kakak kalian entah ada di mana. So dramatisir lagi. Orang lagi seneng-seneng dibikin sedih. Gimana kagak sedih? Orang anak kagak tahu ada di mana. Mereka itu putra mahkota, penerus kerajaan. Terus siapa kalau mereka kagak ada? Ini dua bocah yang gantiin. Iya, kalau kagak ada yang nerusin kita kontrakin aja nih kerajaan. Oh, terus gua kagak jadi permaisuri lagi nih, mari. Ya kagak, dagang hijab. Dagang hijab lu, dagang kue putu. Sut, kagak enak sama Dayang. Maaf ya. Iya, nggak apa-apa, udah biasa lihat kenauraan kalian. Ah, udah deh. Ayo kita lanjutin berantemnya di tempat lain. Oke, kalau begitu. Ayo, sana. Oh iya? Dengeran nih, mari. Lagi emosi? Misi. Senyum lo pura-pura bahagia. Gue tahu. Lo benci kan gue jadi ratu? Ratu, kok Ratu tahu sih pemikiran saya? Oh, berarti bener dong. Padahal gue cuma nebak lo. Ups. Buang-buang bohong. Eh, diem-diem aja tuh bersihin kacanya. Tuh kaca tuh kalau gua ngaca di situ tuh muka gue jadi burem, jadi ngeblur. Banyak debunya kali tuh kaca. Emang butek aja kali mukanya. Hah? Ngomong apa lo? Enggak apa-apa. Muka Ratu cantik. Cantik dan manja. Yang benar mijitinnya. Yang sopan kalau mijit tuh pakai tangan, pakai kaki. Ini tangan. Oh, pakai kaki. Ini tumitnya ngapain retak begitu sih? Sebelum jadi ratu, jadi buru cuci ya? Pecah-pecah, panas dalam. Ratu, kukunya mau diguntingin. Oh, boleh. Tapi kayaknya nggak bisa nih pakai gunting ini. Ngapa emang? Ini gede-gede banget nih. Biasanya pakai gunting rumput. Tebel-tebel, udah kayak skripsi anak kuliah. Kalau pakai gunting rumput bukan kukunya doang yang hilang, Apa? kakinya juga hilang. Gua bingung. Ini kerajaan gede, ngapa dayang dua, pengawal dua doang? Tadinya banyak ratu, tapi pada ngundurin diri semenjak ratu yang mimpin ini kerajaan. Nah, lu ngapa bertahan? Ya kali aja kan kalau ratu udah nggak ada, ya kan saya jadi ratunya. Secara nih, raja udah dikurung nih kan di ruang bawah tanah. Anak-anaknya udah kagak ada. Saya ratunya. Duh. Ayo, kenapa ditiup ratu? Kuping lu ada laba-laba. Lu jangan halu mau jadi ratu lo ya. Lu juga jangan punya pemikiran-pemikiran jelek kayak dia nih. Dia pijit yang bener dah. Jagain tuh lilinnya. Jangan sampai padam, lu liatin lagi ngider. Kenapa lo kagak mau bayar upeti, ha? Ampun Ratu, Aye nggak punya uang. Dagangan dari pagi aja Aye nggak laku. Lagian, pada zamannya raja yang memerintah, sistem pemerintahan tidak seperti ini, Ratu. Ah, berani lo ya. Lu liatin. Bawa tuh. Tidur bang, udah lewat tengah malam. Abang belum ngantuk. Abang mikirin omongannya tiri aye ya. Kayaknya omongannya tiri lu itu bener deh. Emang Allah Mungkin Allah nyuruh kita pacaran terus biar nggak ribet ngurus anak. bisa aja lu. Ondel-ondel, ondel-ondel. Andai aja lu berdua bisa menjelma jadi anak gue. Pasti hidup gue seneng banget. Ada bintang jatuh tuh. Iya bang, katanya kalau ada bintang yang jatuh berarti doanya terkabul bang. Amin. Tuh jatuh lagi bang bintangnya. Aduh, tolongin dia tuh yang jatuh. Bisa aja bang. Polana manusia amazing. Muka lu merah. Ah, lu juga. Terus sama kita siapa? Kamu Ona, kamu Oni. Hah? Berarti Ayo Ona. Ayo nih. Kalian harus jadi anak yang baik. Iya. Selamat punya keluarga baru. Asik. Oni, Ona bisa keberat. Gimana? Sekarang kita ketok aja pintunya. Malam kagak sopan. Kita tidur di depan aja sambil nunggu pagi. Oke deh, nih. Neng, Tong, lo kok tidur di sini? Maaf. Gimana nih, Nak? Kita kabur aja yuk. Jangan, Oni. Hah? Ondel-ondel lain pada kemana? Siapa yang nyolong? Kalian siapa? Halo, aku Ona. Ayo, Ni. Hah? Ini pasti nih dia berdua nih yang nyolong ondel-ondel lain nih, ngaku. Kagak. Justru kita berdua itu jelmaan dari tuh ondel-ondel. Hah? Bang, doa kita kayaknya terkabul. Langsung dikasih anak dua. Tapi kagak langsung segede gini juga kali. Udah bang, mau gede mau kecil, yang penting kita punya anak. Mama. Papa. Panggil aja Nya. Panggil aja Babe. Oh, Babe. Babe, Oni. Nya, Babe. Yang pakai baju pink siapa? Wah, tante. Tante. Ah, Babe, boleh gak tidur di sini? Lu berdua mulai sekarang ayah angkat jadi anak ayah. Aduh, seneng banget kalau bisa diangkat anak sama nyam Babe. Oke, aku punya temen. Ay. Ona. Ci, panggil Babe sekarang. Oh iya, bentar ya. Bener-bener ajaib ya.